Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sára no fa, ono de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorór de all Rohingya social media t asó de báiyain ól bála asó buli. Bout dinor nizam mari táikki, yián to ekkán clip, yián hoddin agor óittare. Zibá Malaysia ttu Ali Huson bái hoilé foriso, añára yó sini hátgana. Sinile ki óibo, hotá no mane de ére bútore eriya, 2 minit 34 sekend. Zibá Gazi sáfor mesal loiyóre Mahbub Alom Minaror nam use gorér. Tóile iín bála onné náki hóraf or? Raced hoiyóre zibá fua asé, ibá Arusu gorók, Mahaz gorók, Arsa gorók, iín loi Ali Huson loi honó taaluk no goré. Kiyólla? Ali Husonor hotá 9 October baade, ho bosór baade ziín fúni aiyíra, iínor hákikot lamba bari hoddúr din fura koume zane de ér bútore. Lekin Ali Huson báiyoré nosiyot hísabe Ruáingga hásiyote diya zadde. Kiyólla nosiyot gorá foredde, Ruáinggar bútore, Ruáingga hotár mazé zodi sossorai zaiyóre, Ruáinggar fiçor uore zodi zibálla thaniyóre hotá hoór fán gorér, íballa lussani foóñser Ali Huson báiyor hotáttiya. Yían ki Mahbub Alom Minaroré hotá yiánor mazé Mahbub Alom Minare folanáre sine, eén goijjé. Mahbub Alom Minar uggúa media solade manúic. Ibá óiye de uggúa Bangladecitta bái, kessú Ruáinggalla mehénnot goré, ze gurúp óibo, uggúa ibáttu gurúp honó forók nái, Ruáinggar faida óde éilla, hotá ókkol mediar mazé aiyóre hoói de, táke Ruáingga koumolla kessú bála ók éilla eriya. Tóile Mahbub Alom Minare kilip yián mor nizor personalor mazé di, fusár lodde ibá manúic honnúa, hon decór honnúa. Ali Huson báiyor 2 minit 34 sekend hotá ziyán hoiyé yián, yián hoóde na manúic ibáre aññí sini, na aññí inor hákikot zani. Tóile añáre yián bazonor mani añár loi ducconi gorédde, iín aindalla añáre ducconi goríyó kessú gorí nofaribóu. Añár nombor hár, Ruáinggar gurúfot oinno oinno añár ziín niki page ókkol asé, YouTube channel, Facebook page, iínor mazé yó diya asé. Tóile añár nombor, hár ek ezzonottú asé buli añáre foriso asé éilla yián noó. Tóile aññí hár ek ezzon loi hotá nohói, Mahbub Alom Minare 58 sekend juab diyé de yián Ali Husonoré. Ali Husonoré añárar torfóttu yó request gorá zadde, ziín Gazi sáb, Ukká sáb, folonattú, Fan Bazarottú dóri diyé Raced hoiyóre. Agagujja buzó né, Ali Huson? Ó Ali Huson bái, bout din nizam mari accílam. Eçé oinno oinno har fotó hodinor mazé, hé, dhoilla bodhoilla maincór nam use gorór. Bolke añár nam lekíto sailde éilla yó laiggé leká meng noóileyó. Honó ocubida nái, añár bái uggúa Arusu gorér, eén teén ziín tuáñra propaganda goróra, honnúne goródde, yíano hoói fari, íba aññí noó, íba Ali Huson óittare de. Tuáñrattú zeddúr asé, tuáñrattú zeddúr asé hóbor, ín oinno manúic gúngiye fán. Social mediar mazé guzoribólla honóggua maincóre dolor torfóttu, freedom fighteror torfóttu elami no bana aij foijjonto. Ziín ítarar officially manúic asé, ítarattú Twitter account asé, ítarattú speaker asé, ítara elan goré. Tuñí Ali Husonor edde more honóikka speaker no bana freedom fighteror torfóttu. Tóile no banar surote Gazi sáfor babote aiyóre tuñí Mahbub Alom Minaror nam use gorí ki Ruáingga koumoré borbadit félodde, náki tuñí zano ya kuólodde? Ar tuáñttú añára ziín báiyainde juab dir, iínoré zodi dhoót mikká lage ya golot mikká lage, añára iín sófai loito mone hoór. Tuñí ziín Arsár mazé ham goijjíl de manúic, Mahaz gurufot eit óiye, Nobi Husainna gurufot eit óiye, Arusut eit óiye, ítarar loi tuñí kessú link asó, taráre commander buli mano, aijjó añára iín beggún lela gorí saiyí. Toi tuáñr zodi éilla sóiyi manúic ziín Etin bái, Fetin bái hoór, iín tuáñr namor mazé commander de. Añár awas iín duniyair agagura foóñso. Etin bái hoóde íba Ali Husonor commander óibo de. Háfes Nurullah hoóde íba Ali Huseinor dhoóñr komandar óbode, iín ARSA-lla honó komandar ó noó. Ziín e tin báiyor nam besór, e tin báiye tuáñre noóddo sini cáyed. Noóile e tin báiyottú Ali Huseinor namor ekkán kilí banai do. Noóile añár loi sibbar lago, aññí ani diyum, aññí fariyum. Buzónne? Tuñí zettór manúic noó, ettór nam besi besi, kene kene Ustad Háletor awaz, hotáttará hoóiba de aññí hoiddín Ustad Háletor awaz. Gúm zoón néki? Raced hoóde fua íbar fisáli hone hone kiyólla foijjó de yían ó zani. Racede zindigi bór freedom fighter ólla no matileyó meénnot goijjé de íin loi tuáñra social media mazé guzoródde, guzoribá de íin mizanot dile ítar íin meénnotor zora borabor aít no faribá. Íin hontarár mocuwara loi hoóidde, ziín Ruáingar bútore ahol ola, dhemak ola, knowledge ola elómdar asé, ítara yó mocuwara aññí hoóidde íin hoóde. Noóile ek pis manúic elómdaror bútore aññí hoóidde íinor Racedor hélaf, Racede ARSU gorér, íinor sóbut, document aníyore social mediat no, international mediar mazé uddá hotá hoó, action luwa foillé fura koume loibó. Tuñí hon, kene kene Ŋáŋanai Theram, kene Naccindhóngor Theram, ARSA zimmadar eçe asé, añára Ŋáŋanai Theramoré hoóidde, itaráre dóri do. Tuñí e Ali Hussein no ni? Tuáñr report furafuri zaga bozaga asé ni? Ar tuñí bicí cóñço fori giyó goi, étolla tuáñlla honokkán result neeli nuaiyédde. Bicí, bicí urót dóiti gile hom thaimor mazé yar age guzoijjíl de social mediat, éndilla tuáñlla yó notija aibó, bái nohoóir. Lekin aijó nosiyót gorír, koumor bútore sódma nuaiyé fán, ibá Raced noói, awaz didde ibá Raced noói, ar uggúa manúic noói. Racedoré dómki dor, honó problem noó. Gura fuain, gura umoror fuain, zeddúr gorér eddúr añárálla bicí. Lekin dómki íin añáráre doódde óite gile, ziyót accíle Ali Hussein bái, zeddúrot accíle age, eddúrot boóiba. Kessú manúic mati nofaredde né, ARSA-lla boóut manúic kemor mazé dhiañ dhiañ fight goríbolla dhoóñr dhoóñr decóttu order goijjíl de. Noó, éilla noó. Oinno maincór loi zibbar lagailé añárár loi nolagaiyó. Kiyólla añára hom mati gommán hoói, hom mati gommán gorí. Challenge nodi age. Maincóre mouga magor location area, location. Tuñí de, macállah, Allah dile, les zibá asé íbaré res, hoór, res, res. Tóile re bore lef hoór. Toi tuñí loi oinno manúic loi Ali Hussein bái bec kom ni, tuáñr íba cíkiyóre mottí yó location ore location aizar goi duwa. Toi en nogoró Nuaçó Gazi sáfor babote añárar iín fura zani, Mahbub Alom Minar ore baza no foré íba uggúa Bangladecítta media bái. Tóile tuñí ziín fan bazar hoóra noó, tuáñr iín cópponot foródde. Gazi sáfore dóijje de zero pointor mazé munafek ókkolé zibá hámla goijjé, leñatur zali furat di félaiyé. Tóile íbar mazé Gazi sáfore dóijje de éçe zero pointot fan bazarot noó. Buzí farór? Tuáñr ziín dhoóñr dhoóñr commander asé, ARSA-r namor mazé bicí de awaz lamóra. Aññí lamai diyó, añára yó homsé hom dháke fúñsi no faillé duróttu sai farir. Añárar awaz, tuáñr commander iín beggúnoré aññí inkar gorídde, Ali Hussein loi zeduggún néki ARSA-r torfóttu commander eight asé hoór, iín honó ARSA noó, ARSA óiyo no faré. Buijjó né? Noóile añálla Ali Hussein awaz yían lama tor commanderottú añára ARSA-r mazé eight así. Há, uggúa bái éçe bútor zibá Etin bái buli hoóra, íba normalor sáte, bái uá sókunor sáte zagat zai luwai táikke foran basai, íba aijó batel nóoiyo, íba bála asé. Tuáñlla commander de, íin añárálla ódore uggúa Ruáingga muzulumolla meénnot goróiya. Éttor commander íbaré boói no fare fán no bano. Tura zudi misá hotá hoódde óile, keéne e Ali Hussein e ite ziín hoór, iínor mazé ekkán hákikot hotá asé niya. Gazi sáb íba ekkána gorí musibotottú uddár óibo, totói erár itarattú Gazi sáb íballa etodilla sóbi duñrai, etodilla video gorí, etodilla sóbi gorí, hotá hoóiyoré social mediar mazé aní don mani, híballa ducmoni gorédde. Ere baáz bái enne buzé de, Ó malla íballa íbattu hoóde bicí tan, íbattu hoóde bicí ador. Ador de no mor báiyain, iín ducmoni gorédde. Iín óiye de ducmoni. Ducmon uggúaye hodúne ador dahái ducmoni goré, ar hodúne ducmoni gorí ducmoni goré. Ibá ador daháiyoré, ador asé fán goríyoré ducmoni gorédde. Buijjó né? Itará endila endila hotá hoói hoói boóut báiyain ókkol itarar zoriya luksan háiye de asé. Toi Gazi sáb hontú dóra foijjé, hontú óiye, nóiyo, becar hom, ziíne hágigot zane híin beggúne zane. Íbaré zero point ottú dóijje dé, keéngorí dóijje, nózoré, híbaré aintú honnúa giílle, nózade, iín beggún báiyaine zane. Yá ite hoódde yían hotá lowa zanné. Iín háñsi de hotá noó yá. Aga guijjá kissú nosiné. Toi añára maincór muúntu hóraf ói zaigói de sirif iínor zoriya. Óiya nóiya gal mare de híin dahá dilo mottor sóigan. Ar kissú hotá sóiyi óileyó dahá di nofaré nizam mari tarfore. Kiyólla sóigan dahá dilo mottor. Uitará báiyain ziín asé, ziínor nam lowa za, ziínor nam hotá hoówa za, híinor uore luksani aiyé dé tolla, zanileyó nozane fán gorí, nofúne fán gorí táki bazo ottór mazé. Toi zibá añárar Gazi sáb asé, ibálla ki óiye dé, ibá keéngorí dóra foijjé dé, noforé dé, iín becar hom báiyain ne nozane, hágigot zane dé báiyain ne, totarukot goré dé maincé beggún zane. Toi yá ite hoçé nouka fílottu, fálanattú, íbar hoçé logi óiye dé bóle, fálana dé bóle, dosan. Eto dilla banawoti jútha mútha hotá iín kiyólla hoó foredde ítarattú. Ó koum, eré añárar koumor bútore yá ARSA sóbut goré dé, eré bútore hodún bekuf hodún asé. Ar hodún solak óite óite hodún bekuf óigiyoi. Saiyó beggúnoré homodde noó, ziín hodún endila asé eriya. Te hotá iínoré bicác goríbou, ói falla hoibóu, ó malla ite hotá ARSAr uggúa doóñr. Ite noóne yar age Busidongor hárir mazé honná honná báiyain keén keén gorór buli hoiyóre guñça social media mazé dómki diyóre giya goijjíl dé. Toi aijja híte bála óiye dé né. Toi yar baade híte noóne, giya añárar mastor Muhibullaré ARSAr fokke boniyóre, ARSAr sóbutar buli hoiyóre, dómki diyóre, ARSAr firóore noya ilzam ekkán. Aijja híinor zoriya kemor mazé manúic tái nofaredde, ARSAr báiyain tái nofaredde, ARSAre sóbut goré dé ítarar femili foijjonto tái nofaredde, egana guccí foijjonto tái nofaredde. E mamala híyanor zoriya ziyán mastor Muhibullaré maijjé buli hoi ilzam yían di kemor mazé aijja dún RAB óite, APBn fulice óite, dahait ókkole beggúne híin loiyóre mouka faiyóre aijja ham yían gorédde. Yían har zoriya óiye. Añárar burá buri hoó fán gu matár loiyóre, giya dum mariyóre bóle gu matár lo bóle. Yá yó ite dum mariyóre gu matár loiyé diya. Ali Husinnar zoriya. Toi Bangladecór midiyat foijjonto ARSAr neta hoóde Malaysiattú táiyoré hoóde mastor Muhibullaré hottá goríbar hoóde, dómki diye en hoiyé dé onorá nofúno. Híyan loiyóre ARSAye maijjé buli hoi sóbut goríyoré, sóbut banaiyóre, aijja kemor mazé ARSAr sóbutar óite giyé óite ARSAre fosón goré dé éilla manúic foijjonto tái nofaredde noóne. Toi aijja manúic ín bála óiye dé né. Endila óra zora maincór kilip kiyólla ano. Ítararé buzáito saileyó buzí nofaré. Ítarallá honó añára ducmoni gorídde noó báiyain. Ítarallá honó Ali Husen hoódde íba honó mor ducmon noó. Ítarallá honó ducmoni gorídde noó. Mogor ítarar kissú hotár zoriya, goltir zoriya, golti ói zagói, hotár zoriya kissú báiyainne duk fa, luksan ó. E hotá yían hoitó saidde. Acá gorí buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.